Pangelimbak pariwisata Bali nénten lempas saking kawéntenan pelestarian seni, adat, miwah budaya sané kantun rajeg. Ring era modernisasi sakadi mangkin, utsaha mretenin adat budaya Bali patut kamargiang. Kantos mangkin, sektor pariwisata kadadosang genah utama ngruruh pangupa jiwa ring krama Bali. Adat budaya pinaka pamrajeg pamargin pariwisata ring Bali. Punika mawinan, pretenin adat budaya Bali patut kamargiang mangda setata rajeg. Manut pangurati pariwisata, I Gusti Ngurah Anom Adi Putra, krama Hindu Bali sampun pinih becik indik nyaga wiadin mretenin adat budaya Bali. Sokongan saking pamréntah pinih banget kaaptiang antuk ngwetuang dana bagi hasil ring pariwisata Bali sané kaanggén mretenin adat budaya Bali mangda nénten punah. Tapi sadar nggak kita gitu? Artinya sadar dalam artian mau memperjuangkan atau mau melakukan langkah-langkah sehingga apa yang menjadi sumber daya Bali itu tidak sirna begitu saja, kan gitu. Kita harus jujur ya, bahwa roh atau jiwa daripada pariwisata Bali itu adalah adat budaya itu sendiri gitu. Sedangkan adat budaya itu, untuk menggerakkan atau untuk melaksanakan adat budaya itu, kita sudah ketahui bersama itu sangat mahal sekali. Paiketanipun ngaptiang Bali prasida nyarengin dana bagi hasil anggén pamidabdab panglimbakang pariwisata Bali kapungkur, mangda adat budaya Bali prasida kapretenin setata rajeg. Andika, Bali.